Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, i s id-nuɣal ass-agi n wass n ssebt 16 ɣuct 2025, anda ad d-nawi ɣef kra n temsal icudden la JSK akked ayen diɣenni i d-iḍerrun sya u sya. Ad nebdu balak ɣef lehdur yettezzin ɣef Buɛali, amyurar Buɛali akked diɣenni Ivan Ignatiev, ad yili bɣan ad ruḥen, tamezwarut Buɛali, ad yili tella une offre bac ad iruḥ ɣer l'ES Tunis, l'Espérance de Tunis, ma d Ignatiev yebɣa ad iruḥ ar tmurt-is, ar tmurt n Rrus, yebɣa ad sen-tserreḥ terbaɛt n la JSK. Meɛna i sin yid-sen tugi, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, c'est pas confirmé de façon officielle, ad yili u tugi terbaɛt n la JSK ad sen-tserreḥ. Ayen yeɛnan Buɛaliya, nnan-d belli l'entraîneur Zinnbauer s yiman-is yugi aya, ur yeqbil ara ad iruḥ Buɛaliya, axaṭer yuḥwaǧ-it i système d'attaque i yexdem i terbaɛt n la JSK. Ma d Ignatiev, netta, c'est l'offre i s-d-xedmen yiwet n terbaɛt i tmurt n Rrus, la JSK ad yili twala tenqes par rapport amek i t-id-tuɣ. Donc ilaq au moins ad d-terr idrimen-is bac ad as-tserreḥ, ad teqqim akkenni. Donc Ignatiev netta dɣa ur yettunṭrayn ara, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen. Buɛaliya i tama-s diɣenni yebɣa ad iruḥ, meɛna di terbaɛt n la JSK ugin ad as-serrḥen jusqu'à présent, ama bien sûr, ma tella une offre lɛali n l'Espérance de Tunis, pourquoi pas ad iruḥ. Donc voilà, ula deg uɣmis compétition wwin-d fell-as, akka d-tettwalim dakini, le joueur insiste pour partir, Zinnbauer dit non à Boualia. Yugi bac ad s-iserreḥ Zinnbauer. Donc voilà, pour le moment, tbedd akka taluft, balak ar zdat, imahat ad as-serrḥen, ma wwin-d imenṭagen lɛali nniḍen, surtout les ailiers, akka am netta, ma wwin-d yiwen akka am netta, d lɛali, ma serrḥen-as diɣenni, c'est une occasion pour s'épanouir, pourquoi pas, imahat ad d-yaf iman-is akken ilaq anda nniḍen. Donc sakini snat temsal akini i f-yettezzi lhedra. En plus de ça, tarbaɛt n la JSK tesɛa imyuraren atna di l'équipe nationale A, tturaren donc le championnat-nni de les équipes locales, le CHAN, umi qqaren le CHAN, ur yettfak ara ma d taggara n ccher-agi neɣ n waggur-agi-nni. Ayen d ayen i yeǧǧan tarbaɛt, même la préparation i texdem dihina di Ṭṭurk, neqsen-tt yimyuraren akini, donc Zinnbauer ur yessaweḍ ara ad yuqem, ad yexdem l'équipe akken yebɣa, ɣef waya, les résultats i texdem akken teẓram, terbeḥ yiwet temlilit, texṣer snat, temɛadal yiwet temlilit. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef terbaɛt la JSK ines. Iḥudd Rebbi kan, atan balak ɛla ǧal les internationaux n la JSK. Yeffeɣ-d di le site n la Ligue de football professionnel belli timlilit normalement ara d-yilin le 21 neɣ le 22 neɣ le 23, xaṭer wigi les dates, nnan-d belli elle est reportée. Tarbaɛt n la JSK akked l'USMA, akked tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, akked CRB. Snat temliliyin akini, donc ttwaxelfent i tikkelt nniḍen ara tent-uraren. C'est une bonne chose i la JSK ad tkemmel meqqar, ad tɛiwed un autre petit stage au moins dakini, avant la deuxième journée. Voilà. Ma d timliliyin nniḍen normalement ara d-yilin, akka d-tettwalim dihna, tarbaɛt n Uqbu, donc ad d-terzu ɣur-s Mustɣanem, Lbeyyeḍ ad d-terzu ɣur-s Qsenṭina, par Paradou ad d-terzu ɣur-s, Cclef, Xancla ad d-terzu ɣur-s Sṭif. Donc, d tikini i d tirebbuyaɛ ara yuraren, akka d-tettwalim dihina, ass n lǧemɛa 22, donc, 22 ɣuct, snat trebbuyaɛ. Umbeɛd llant tirebbuyaɛ ara yuraren diɣenni, Paradou akked Cclef, le 23 ara urarent. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef le programme i d-texdem la Ligue de football professionnel. La JSK, donc, tuqem, la, amek i s-qqaren, ur tetturar ara timlilit-ines contre l'USMA, c'est une bonne chose. Le programme akkit, ad t-id-ɛiwdeɣ, Muludya n Wehran ad d-terzu ɣur-s Ben Ɛeknun, Ṣṣawra ad d-terzu ɣur-s Rwisat, Aqbu ad d-terzu ɣur-s Mustɣanem, Lbeyyeḍ ad d-terzu ɣur-s Qsenṭina, Paradou ad d-terzu ɣur-s Cclef, Xancla ad d-terzu ɣur-s Sṭif. Ma d timliliyin akka i wen-id-nniɣ, la JSK akked l'USMA, Lmuludya akked le CRB, ttwawexxrent i wass nniḍen. Donc c'est le premier report n le programme n la LFP. Voilà d acu i d-newwi, i d-nhegga akkagi i wass-akini. Bien sûr, sya ar taggara n wass, ma yeffeɣ-d kra n ujdid diɣenni, ad t-id-nawi, ad d-nehder fell-as, kul ma yella kra, ad t-id-nawi. Uqbel kan ad ruḥeɣ, bien sûr, ad netreḥḥem, bɣiɣ ad netreḥḥem tamezwarut ɣef baba-s n yiwen n umeddakel-iw, wakini d Brahim, Slayem Brahim, yewweḍ leɛfu Rebbi baba-s, Remḍan Slayem, taddart At Musa u Brahim, donc ad t-nɛezzi, ad s-nini ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber, ad iǧɛel Rebbi baba-k d at lǧennet d ṛṛeḥma, ncallah yeǧǧa-yawen-id lbaraka, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ. Voilà, ass-akini i yettwanḍel i tmeqbert n taddart-is, deg At Musa u Brahim, deg At Frawsen neɣ taɣiwant n Mikla. Voilà. Ad d-nawi diɣenni awal uṭreḥḥem ɣef Izdayriyen, 18 Izdayriyen yewwḍen leɛfu Rebbi iḍelli i yiwen ubaxix n ubrid, yiwen lekkar d acabcaq akken qqaren, i yeɣlin ar daxel n Wad Lḥerrac, 18 imdanen, plus les blessés, tesɛa iblisin, llan wid, sin atna di yir lḥala. Ad nini diɣen ula d nutni, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, ddan deg ubrid ideg ara neddu, ddan deg ubrid ur nxellu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ d ass-nneɣ akken ma nella. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.